السلام عليكم، مرحبا الولاد. شنو أحوالكم؟ هاي سيدي باش نحل لكم الميكرو، نتفاعلوا بطريف نظام. السلام عليكم سي حمزة، شنو أحوالك؟ السلام عليكم يا حمزة. Vous êtes en train de m'écouter ولا لا؟ حمزة، السلام عليكم. حمزة تسمع فيا ولا؟ حمزة السلام عليكم. حنين السلام سيد. السلام عليكم، مرحبا. هاي تو تهنيت انك تسمع فيا. تسمع فيا الولاد؟ نسمع فيك مسيو. لا هي هاي نسمع. شنو أحوالكم؟ شنو أحوالكم؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. شعمل فيكم هالحسرة؟ والله بس تحسرنا مش نورمال في الدار. الله صباح يستر. راكم الخير. مرتاح؟ صباح خير. بس عليك أيوب، بس. أيوب بخير مرحبا بك. بس. ديما كركار يا أيوب. توك قمت يا أيوب. والله قمت على جالك لقد ساعة برك مسيو. يا دي ما شاء الله عليك. معناها تخلط الليل بالنهار أنت سي. ديكا شنو ربي نعمل يعاونك، مسيو؟ ربي يعاونك. عندكم ما تعملوا صحيح. والعام مكمل ما شاء الله. هيا شوف، آه، باش نسكر الميكرو تو. الميكرو تو. فوالا، واللي حاش واش يتكلم يطلب الإذن، سينو مشي يولي فما برشا إيكو. يا حمزة هبط يدك يا حمزة، كأنك هز يدك ولا طالب كلمة. oui. باهي، لا جيومتري اناليتيك هي اسمها اناليتيك، معناها سي دو كالكول. باش نخدموا في الجيومتري. البارتي الاولى بدينا فيها تقريبا في اول العام، باش نواصلوا فيها لي تري امبورطونط. علاش اخترت اني نقريكم الدرس هذا؟ عندك هذا جيومتري دون ليسباس باذن الله باش نقراوها، خاطر تصلح لنا ياسر للعوام الجايه. اي في البارتي الجبر لي فونكسيون باش نعملوا عليهم حصتين باذن الله نكملوهم. généralité sur les fonctions et les fonctions paraboliques اللي حكينا عليهم قداش من مرة. Mais, en tout cas, je vais commencer par la géométrie analytique. باش نعملوا un petit rappel. Mais dans le plan rapporté à un repère orthonormé, soit les points A de coordonnées XA, YA, B, XB, YB. Si vous voulez, نزيدو ناخدو C et le point C, XC, YC. 3 points d'un plan rapporté à un repère orthonormé. تفكروا واش معناها un repère orthonormé يا جماعة؟ un repère ça هو une base ومعاهم origine. La base هو c'est un couple de vecteurs non collinéaires. باهي، كي ناخذ 3 points A, B et C. Si je vous demande de déterminer les composantes du vecteur, donc قلنا إذا كان عندي A, B, 2 points, le vecteur AB il est de composantes. Qui peut me rappeler quelles sont les composantes d'un vecteur? Dans le cas général, si j'en ai les coordonnées d'un point A et le point B.
الولاد تسمعوا فيه bien sûr. Oui أسامة. XB moins XA, YB moins YA. Exactement. XA, YB YB moins YA, oui, c'est ça. Mais, et la distance AB, تتفكرهاش؟ racine de XB moins XA au carré plus YB moins YA au carré. Exactement. Exactement. Mais, هذم bien sûr زوز حاجات اللي نعرفوهم من عمناول من بروميير اني مش السنة برك دونك مي كمام مش نخدمو بيهم كي يقول لك montrer que les points A, B, C ne sont pas alignés. Qu'est-ce que je dois faire? بينهم اللي مش كولينير. اللي هما شكون هما؟ الفيكتور AB ولا الفيكتور AB والفيكتور AC. Exactement. Donc, باش نبينوهم مش collinéaires les deux vecteurs, qu'est-ce qu'on doit calculer pour prouver que les deux vecteurs ne sont pas collinéaires? ما déterminant ولا ما يخرجوش en fonction بعضهم. Très AB. très bien. Très très bien. Donc en fait, je calcule le déterminant des deux vecteurs وإلا ما نلقى bien sûr ما نلقاش حاجة qui dépend de l'autre معناها un vecteur qui dépend de l'autre vecteur ما فماش une constante اللي تتكتب U alpha fois V. Mais هنا le vecteur AB et AC non collinéaires, cela va nous donner شنو هما الحاجات اللي نجمو نوصلوا بهم قلنا راهو ça nous donne que A, B et C non alignés. Donc l'alignement نخدموه بالديترمينant هو بيدو يوصلنا لحاجات أخرى. شنو هما الحاجات الأخرى اللي نجمو نستخلصوهم من الكولينياريتي دو فيكتور؟ Si vous voulez, je vous rappelle que AB et AC sont deux droites بهم. Allez. Ah, 50. C'est quand pour dire qu'elles ne sont pas parallèles. وكان نجي نلقينا les vecteurs collinières. واش معنى deux vecteurs collinières يا جماعة؟ Qu'est-ce que ça veut dire deux vecteurs collinières؟ يا الولاد نسيتوا للدرجة. Deux vecteurs collinières. Sarah, oui. Parallèle. عاود. Parallèle. Deux vecteurs collinières, deux vecteurs parallèles. علاش ما نقولوش parallèle tout court يا سارة؟ خاطرهم فيكتور. أي شنو الفرق ما بين vecteur et droite? Droite on dit qu'elles sont parallèles, mais deux vecteurs on dit qu'ils sont collinéaires. علاش ما نقولوش كيف كيف زوز parallèles؟ خاطر الفيكتور عنده نورم معناتها سونس. Ou direction Z. أي direction. Oui, autrement dit, on a dit déjà, puisque la droite c'est un ensemble de points. Et un ensemble de points نجم نحكي على parallélisme خاطر القاعدة définition نتاع الباراليليزم من الابتدائي قريناهم مستقيمين متوازيين هما مستقيمان لا يتقاطعان أبدا. واضح ولا؟ دونك هنا يتقاطعان يعني فما un point d'intersection. Par contre le vecteur c'est pas un ensemble de points. دونك ما نجمش نحكي على intersection ولا ما فماش intersection خاطر ماهوش ensemble de points بكل كيف ما قال تو صاحبكم أسامة. En fait le vecteur هو sens direction et norme. دونك ما نجمش نحكي على intersection تقاطع نتاع sens تقاطع نتاع direction
Donc ça ne se fait pas. شو نقولوا في المقابل نقولوا ils sont كلمة ça veut dire qu'ils ont نفس ligne co-linéaire عندهم نفس الديريكسيون معناها autrement dit أميمة نسمع فيك أميمة الجازي ثبت الميكرو نتاعك يا أميمة حلو ولا لا Oui en fait ثبت أنا حليت لك الميكرو en tout cas mais قلنا يا إما les points non alignés أو que les droites AB et AC sont 50 ولا non parallèles فما حاجة ثالثة اللي هامة ياسر باش نخدموا بها برشا زادة Déterminant n'est pas zéro. Oui on a dit هو déjà الكولينياريتي تخدم بالديترمينون c'est que le déterminant de AB AC كيف ما قال صاحبكم différent de 0 pour dire qu'ils ne sont pas collinéaires mais فما حاجة اللي حاجتي بها أنا تو باش نخدموا بها ياسر إذا les deux vecteurs ne sont pas collinéaires c'est que AB AC le couple هذا AB AC est une base de vecteurs du plan. Donc ما ينجم يكون عندي une base لما يكون les deux vecteurs non collinéaires. تتفكروا الكلام هذا ولا؟ Deux vecteurs non collinéaires ça donne une base de vecteurs du plan. B. Donc اللي قلناه tout à l'heure un repère هو une base وزايدها un point origine. إذا كان عندي un point d'origine du repère اللي باش نخرجوا منه et deux vecteurs non collinéaires ça forme toujours un repère. Si de plus les deux vecteurs sont orthogonaux متعامدين معناها les deux vecteurs راهو le repère نتاعي il est orthogonal اسمه. Si de plus les deux vecteurs sont orthogonaux et كل vecteur فيهم la norme نتاعو égale à 1 يولي le repère نتاعنا اسمه orthonormé أو orthonormal زاد نقولوا un repère orthonormé ولا orthonormal. Donc un repère il est orthonormé نعاود s'il est d'une part U et V sont orthogonaux voilà I et J sont orthogonaux et de plus la norme de I égale à 1 ou norme de J كيف كيف égale à 1 ou bien sûr لازم يكون عندي un point origine اللي هو O ولا tout dépend ايش مسمينه احنا باهي دونك هذوما حاولوا ما تنساوهمش خاطر تقريبا كل exercice مش تلقى فيه سؤال montrer que les points ne sont pas alignés ولا montrer que les points sont alignés ولا montrer que les vecteurs non collinéaires ولا ça forme une base الكلهم يتخدموا بنفس السؤال بالديترمينون des deux vecteurs AB et AC باهي أو كيف هنا AB و AC صاحبكم قبيلي قال ما فماش ألفا il n'existe pas de réel alpha tel que AB il s'écrit comme alpha fois AC معناها ما فماش تناسب ما بين les composantes des vecteurs tout simplement باهي تو on va passer يا جماعة ça نفكركم si I le milieu de AB cela signifie que le point I il est de coordonnées شنو شكون فيكم يتفكر إذا ال I le milieu de AB c'est que l'abscisse du point I مش يكون oui بشير سي بشرة يزيد بطلت يا بشير الله يهديك أميمة يا أميمة قاعدة تحب تشارك وكأنه الميكرو متاعك ما يمشيش سارة XA plus XB sur 2 ou YA Oui. plus YB sur 2. exactement et YA
YB. وردوا بالكم c'est un plus مش moins. وردوا بالكم هذه plus. B. Je passe تو équation cartésienne d'une droite. هذا هام ياسر. une droite باش نطلعوا لها l'équation cartésienne نتاعها. اش معنى équation cartésienne؟ عبارة باش نطلعوا لها بطاقة تعريف نتاعها الدروات. شنو هي الدروات هذه؟ الكلنا نعرفوا أنها une droite c'est un ensemble de points. اش بيهم les points هذم؟ alignés. L'ensemble des points alignés, ça forme une droite. Donc, comment je peux définir une droite? Par quoi elle est définie? Une droite, elle est définie à partir de شنو؟ يلا qui m'aide? قداش من points يكفيوني pour définir une droite? 2 points. Oui, exactement. Donc, 2 points وكهو. يحيى عندك شي ما تزيد. كلمة 2 points صحيحة. أما 2 points ناقصة حويجة. بشير. بشير. ثبتوا بالله الميكرو متاعكم يا جماعة. يحيى. لي ميكرو ماهيش قاعدة تمشي عند بعض الناس، ما نعرفش اسكو هما ما عندهمش دي ميكرو أو فما بتي بروبليم. باهي قلنا 2 points كيما قال صاحبكم وي، مي 2 points non alignés. راهو يلزم يتقال 2 points non confondus plutôt. 2 points non confondus ça forme une seule droite. خاطر ينجموا يكونوا ان كا بارتيكولير لي بوان فوق بعضهم يولي قداش عندي من droite une infinité de droite في الحالة هيك. Donc si j'en ai 2 points je peux déterminer une droite et une seule. باهي هنا باش نجي نقول لك soit A le point هذاك ال B هذا je vais essayer de déterminer une équation qui dépend de x et y telle que je vais prendre un point disons M de coordonnées x, y qui appartient à la droite D. باهي donc نعاود le point M c'est un point variable هو qui décrit toute la droite ينجم يكون هنا ينجم يكون في أي بلاصة من الدروات متاعنا. شنية الخاصية اللي عنده هالبوان M؟ إذا كان موجود sur la droite alignée avec A et B je vais appliquer ma formule اللي تو كنا نحكيو فيها. Si on a les points A, B, C alignés, راهو c'est que le déterminant شبيه il est nul. Mais le déterminant de شكون de AB, AC. في الكا نتاعنا باش نخدموا على الديترمينون نتاع شكون؟ تاع les deux vecteurs هذو AM ou AB. Donc je vais prendre un exemple. Soit le point A disant 1, 3 et B moins 1, 2. Et je vais vous demander question de déterminer les composantes des vecteurs M et AB dans la base IJ du plan. هل بما انه A, B, disons 2 points d'un repère OIJ du plan. Mais
Yallah, qui va me dicter quelles sont les composantes de AM? Oui, je vous écoute. Les composantes de AM. Le point M, c'est un point de coordonnées x, y, dans le cas général. Et le point A, 1, 3, ou le B, moins 1, 2. Yahya. l'AB composante moins 2, moins 1. l'AM déjà, ça t'lapt. C'est X Ah, XM moins 1 ou YM ou moins 1. Y. Oui. Et AB. Moins 2, moins 1. Ah oui, c'est moins 2 et moins 1. Donc, on va dire là, M appartient à la droite AB si et seulement si AM et AB sont collinières. Ce qui nous donne le déterminant de AM AB est nul. موافقيني ولا؟ B. J'ai pas cloné la page. Donc, بإذنكم. نرجع donc. قلنا M appartient à la droite AB si seulement si AM et AB sont collinières. Par suite, le déterminant des deux vecteurs est nul. Donc, je vais juste كنت تفكروا شي كيفاش نعملوا le déterminant تاعنا. Donc, le déterminant, on a c'est x moins 1, y moins 3, et les deux composantes de AB هما moins 2 ou moins 1. Cela nous donne. تتفكروا كيفاش نعملوا déterminant ولا هذا في هذا إلا هذا في هذا. Et ça donne moins 1 fois x moins 1 moins 2, tu as les plus 2 fois y moins 3. Et là, il faut que ce soit égal à 0. Cela nous donne, si je développe, ça donne moins x plus 1 plus 2y plus 2y plus moins 6 plutôt, ça donne 0. Ce qui nous donne moins x plus 2y moins 5 égale à 0. Et vous voyez bien que تحصلنا على une équation, معادلة, ليش معناها équation, une équation qui dépend de x et de y, اللي هو les coordonnées du point M. اللي هو شكون le point M يا جماعة نفكركم أنه c'est le point qui décrit la droite. معناها ينجم يكون أي point de la droite AB. Dans ce cas-là, on dit cette équation est appelée équation cartésienne de la droite AB. Bien sûr, l'équation cartésienne, et ما نقولوش l'équation, et c'est une équation. Une équation, quelle est la différence entre une et l'équation? En fait, une équation, ça veut dire pas mal d'équations cartésiennes. ما لا نهاية en fait. كي نقول l'équation ولات l'unicité de l'équation. هنا علاش فما برشا؟
خاطر vous voyez cette équation là qui نجي نقول moins x plus 2y moins 5 égale à 0 كان نجي نضربها fois 2 ولا fois moins 1 باش نلقى x moins 2y plus 5 égale à 0 en fait هذه وهذه sont deux équations équivalentes علاش équivalentes ما عندهم les mêmes solutions نفس les valeurs qui نعوض ال x ou y نلقاهم هما نفسهم qui vérifient l'équation donc هذه c'est une équation de la droite AB de même هذه كيف كيف c'est une équation de la même droite AB donc ديما ردوا بالكم لا تغلطوا ما تقولوش c'est l'équation قولوا c'est une équation de la droite AB et je note AB entre parenthèses puisque c'est une droite 2 points moins x plus 2y moins 5 égale à 0 pour dire que c'est l'équation de la droite ou une équation de la droite. Donc dorénavant, je نطلع أي équation d'une droite, il me faut 2 points bien sûr la droite هذيك نطلع بهم l'équation تاعنا. نعطيكم un petit exemple comme application. Donnez une équation cartésienne de la droite, si vous voulez, je l'appelle D, passant par les points A 0,3 et B moins 1, moins 1. Vous appliquez à l'école donc pour déterminer une équation cartésienne في الكا هذا يكفي أني نقول soit M un point de la droite نتاعنا qui décrit la droite AB tel que M il est de coordonnées x, y بما أنه M appartient à la droite AB راهو AM ou AB sont deux vecteurs collinéaires et j'applique le déterminant باهي يلا دقيقتين حاولوا ونرجع لكم هاي هاي شكون يعاوننا يلا يا أيوب تقوليش رجعت رقدت يا أيوب السلام عليكم. وعليكم السلام من واك ما عادش حل باج أخرى يا أيوب كي تبدأ معايا مريك نواضر. أيوا ما كانش راهو كل شيء يطلع قدامي راهو يهديك دونك الفضايح لا مريك ربي معاك هاي هي تعطينا هاي قانا donner une équation cartésienne de la droite D. La droite هذه elle est définie par les points A et B. حاب نطلع une équation cartésienne de cette droite. يا محمد
Donc, qu'est-ce que je dois faire, les chébeb? Je nقول soit M de coordonnées x, y. Un point qui appartient à la droite AB. Cela signifie que le déterminant de AM, AB est nul. علاش؟ خاطر مادام le point M il appartient à la droite AB, c'est que هذا ال AB et le point M, c'est un point de la droite نتاعي. Donc, c'est que le vecteur AM ou AB sont deux vecteurs collinières. Donc, leur déterminant est nul, bien sûr. تبعوا فيها محمد. Mais, ce qui signifie encore. احنا عندنا déjà l'AM. Le vecteur AM, il est de coordonnées x, de composante x moins 0 et y moins 3, puisque le point A, il est de coordonnées 0, 3. Et le vecteur AB, en fait, il est de composante moins 1, moins 0, ça fait moins 1, et moins 1, moins 3, moins 4. Donc, Narja, M appartient à AB, si et seulement si. Le déterminant que je note x, y moins 3, moins 1, moins 4, est nul. Cela nous donne encore كي نعمل هذه في هذه باش تعطينا moins 4x plus 1 هي في الأصل moins. Mais puisque عندي moins 1 fois y moins 3 égale à 0. Cela va nous donner moins 4x plus y moins 3 égale à 0. Et j'en ai bien une équation cartésienne de la droite AB. واضح شباب؟ Donc la méthode n'est pas difficile. باهي اللي نحب نمشي فيه علاش هذه سميناها l'équation cartésienne de la droite. En fait, une droite, c'est un ensemble infini de points. Les points هذوما الكل اللي موجودين dans un repère cartésien وهذاك على سميناها cartésienne. Dans un repère cartésien, ما نجمش نحكي على une équation cartésienne d'une droite, mais je fais repère cartésien, bien sûr. Donc, les points هذوم الكل أي point تاخذه طلع له الإكس نتاعو قداش والإيكغيك نتاعو قداش تلقاه يفيريفي cette équation là. Déjà, qui يقول لك في الكاستيون disons petit b, le point E qui est de coordonnées 3, 1 est-il un point de la droite D ou de la droite AB? Justifiez la réponse. Qu'est-ce que vous devez faire? C'est ياسر نعاود. Je remplace x par 3 et le y par 1. شنو اللي عندي؟ Plus y1 اللي est moins 3, ça donne moins 4 fois 3, ça fait moins 12. Moins 12, moins 3, moins 15. Moins 15 plus 1, c'est moins 14. Est-ce que ça donne 0? Bien sûr, c'est différent de 0. Donc, le E n'appartient pas à la droite نتاعي D. واضح يا شباب؟ كي يجي يقول لك une question petit c, soit le point N qui est de coordonnées A plus 3, où A est un réel. Déterminer ce réel-là A, déterminer A pour que N soit un point de la droite D. Qu'est-ce qu'on doit faire là? Donc, vous dites N qui est de coordonnées A plus 3 appartient à la droite D, si seulement si l'X هي A ou l'Y هي A plus 3. Donc, نجي لهنا نعوض l'X بك A. تعطينا moins 4 plus l'Y باش نعوضوها بالA plus 3 moins 3 égale à 0, bien sûr, l'équation نتاعنا. Ce qui nous donne, ولات عندي une seule inconnue اللي هي الA. نطلع الA قداش à partir de moins 4
plus A plus 3 moins 3 égale à 0. Je peux simplifier par 3 et 3. Moins 3A égale à 0. Donc, le point A, ménage يكون كان 0. Et de là, le point N, en fait, هو بيدو l'origine du repère اللي هو de coordonnées. لا سامحوني مش l'origine du repère. Donc, ما قاليش A هو قال A 0 plus 3 ça fait 3. Donc, طلعنا le point N demandé. باش يكون le point appartient à la droite يلزم ال A تكون 0 et par suite le point N sera de coordonnées 0 3. Jusque là واضح وإلا فما شكون عنده ما يسأل؟ les deux أيوب واضح؟ قرا لي ولا عمري؟ حمزة صفاقسي وي صفاقسي وي وي أيوب قال لنا واضح. يا حمزة الميكرو عندك ما يمشيش. يمشي مسيو. هي هات معنا هزيت يدك سمعنا هسك ماكش فاهم حاجة. لا فاهم. سي بيان من هبط يدك اش ولدي. يحيى يا يحيى سمعنا صوتك يا يحيى. ايوا هاو سمعنا في التزمير قدام بالدار. باهي نواصل. باهي retenons une équation cartésienne d'une droite du plan et de la forme d'une droite, si vous voulez, je l'appelle D, du plan et de la forme D, deux points, AX plus BY plus C égale à 0. Je vais l'encadrer. Allez. Ou AB, il faut qu'il soit différent de 0, 0. Le couple AB est différent de 0, 0. علاش هذا لازم نأكدوا عليه. خاطر إذا كان خدينا ال A ou le B de réel nul, je vais عندي une constante C 5 égale à 0, est-ce que c'est possible? Impossible. Donc une condition باش تكون عندي une équation cartésienne d'une droite, il faut que A et B soient tous les deux différents de 0 à la fois. Mais je vous donne un exercice d'application pour comprendre bien les choses. Exercice. Soit l'équation m-1 x plus 1 moins m carré y plus m plus 2 égale à 0. Déterminer les réels m pour que l'équation, si vous voulez, pour que E soit une équation cartésienne d'une droite. يلا خمو طريفتره.
يحيى على طول هز يده وما يحبش يجاوبنا. ياسين مسيو مرحبا، اش عملت؟ كيفاش قديت الميكرو ياسين؟ واحد عملت. باهي خاطر بعثت لي نعملو ميساج انه الميكرو ما يمشيش. هي واحد خدم. الحمد لله. يلا نعملو كونديسيون m moins 1 différent de 0 ou 1 moins m au carré différent de 0. وي en fait احنا ما قلناش هذا ايه هذا، رد بالك ياسين. هنا كي نقولوا لو كوبل ا بي ديفيرون دو 0 0 ça veut dire à la fois يلزمهم يكونوا نون نول، ما ينجم يكون واحد فيهم ايكال 0 مي زوز مع بعضهم ايكال 0 امبوسيبل. فهمت يعني ولا؟ نوليو نعملو زوز مع بعضهم ايكواسيون. وي نجيو لهنا نقولوا او est une équation cartésienne d'une droite si et seulement si le couple متاعي اللي هو اش فيه الA شنية؟ الA هي هذه يا جماعة le facteur de x. le B هو c'est ce réel là multiple facteur de y ولا multiple de y. donc هنا ال m moins 1 اللي هي الA et le B هو 1 moins m carré يلزم يكون différent de 0 0. باهي donc نجي نشوف وقتاش الأولانية ça s'annule. m moins 1 égale à 0 cela signifie que m égale à 1 et 1 moins m carré égale à 0 ce qui signifie que m égale à quoi? Et معناها ça donne m carré égale à 1. Cela signifie encore que m égale 1 ou m égale moins 1. Donc, dans ce cas-là, quelles sont les valeurs à éliminer, جماعة؟ ال 1 وال moins 1. Non. En fait, la valeur que je dois éliminer, c'est la valeur qui annule الزوز en même temps. اللي هي شكون هي؟ ال 1. ال 1 فقط. moins 1 تسفر لي كان الترم الثاني. ما أنا حاشي شكوني اللي تنحي الزوز. Donc de là, je peux dire que E est une équation cartésienne d'une droite si et seulement si M différent de 1. معناها M appartient à R sauf le réel 1. Qui n'a pas compris? شكون ما فهمش؟ ديما حاشا ما نتصورش كان كلكم فهمتوها هذه. إذا فهمتوها الكل فريمون يعطيكم الصحة. يا جماعة نعاود نقول لكم راهي لابارتي هذه à 1000% موجودة في الباك. à 1000% مش à 100%. فهمت؟ 1000% مش تلقاو البارتي هذه موجودة عندكم في الباك. دونك سي فو بلاي استغلوا فرصة انكم تقراو فيها مش كيما غيركم مش العام الجاي مش الاستاذ باش يعمل فيها طريف رابيل ويتعداها. ما تنعسوش وما نحبش الدوخة في القوايل. هاكم كيما سي قال علي قايم تويكا. دونك شبعنوا. وانا اخترت الوقت هذايا خاطر نعرف شطر الشعب وقتاش يقوم، نعرف عندي معناه. شكون فيكم قام قبل 9 اليوم؟ ترى يهز يده. اللي قام قبل 9 متاع الصباح يهز يده. ثم زوز الثالث ديما على طول هز يده. وي 3 4 سي بيان كوميم. فما الخير في أمتي إلى يوم يبعثون. أبرك حال. وي شكون فيكم قام قبل نص النهار أو بعد نص النهار؟ هات خاطر قبل حتى الآخرين مشي بعد نص النهار. شكون؟ إن شاء الله عليكم صايمين بيان سور.
توكا راهو الصيام صحيح، أما ما تضيعوش على رواحكم الثواب نتاع الشهر الفضيل هذايا بالنوم، ضيعوه كله في النوم. قوم بكري شوية، اعمل حاجة، عاون داركم، حط اقرا طريف قرآن، وهو باش نعطيكم ديزيكزرسيس اقراو شوية المات باش رمضان ما يتعداش سبهلة له. راهو رمضان هو الشهر متاع واحد يلزمو يغتنم فيه لو ماكسيموم، الثواب فيه 10 مرات قد الآخرين. هذا جوست السنة، والفرض تولي مئات وآلاف المرات. دونك تصور واحد تمدلو قدامه كنز شكارة فلوس وتقول له هز بيديك قد ما تنجم، ينعس ولا يرقد يجيه النوم وقتها، وقت اللي العباد قاعدة تهز وتغرف هو راقد. باش يعمل؟ يستنى في المغرب باش يأذن باش يقوم يعبي كرش ويرقد مرة أخرى، أو باش يسهر مع الفيسبوك. سيل فو بلي ما تكونوش سلبيين أو نوتر، كونوا إيجابيين. باهي نرجعوا. مسيو ما فهمتش علاش ما ينجموش يكونوا فرد واقع، مثلا واحدة الآن تقال مرة والأخرى موظف. اكزاكتومون سي بيان. سؤالك هكا انا قاعد تتبع فيها. طيب بابا كي نجي دونك نجي نختار x plus b y plus c égale à 0. هذه c'est une équation قلنا في الكا جينيرال d'une équation cartésienne d'une droite. Si je choisis a 0 وال b égale à 0 في نفس الوقت، الزوز مع بعضهم صفر، اش ماشي يولي عندي 0 fois x قداش؟ سي 0 plus 0 fois y سي 0، اش يقعد لنا c égale à 0. يعني عبارة جيت قلت لك 0 fois x plus 0 fois y plus disons 5 égale à 0. Est-ce que c'est une égalité possible هذه؟ Bien sûr que c'est impossible. باهي وقتاش يولي كلامي معقول؟ إذا A égale à 0 et le B différent de 0. مثال 0 fois x plus 2y plus 5 égale à 0. هذه c'est une équation d'une droite ولا؟ Oui bien sûr, mais c'est un cas particulier هذا اللي فيه الx صفر والy قعدت لنا لا فالور y c'est égal كان نهز 5 الغادي نقسم sur 2 باش تعطينا y égale moins 5 demi. باهي فهم نشوفوا تو الكونستركسيون تو تفهموا بها convenablement l'idée هذه. دونك اللي نحبكم تفهموه انه وين يكون عندي une équation sous la forme ax plus by plus c égale à 0 n'importe quel a ou b ou c l'essentiel انه ال a ou le b ما يكونوش في نفس الوقت صفر صفر. Ça donne une équation cartésienne d'une droite. باهي المعلومة أنه en cas où x la valeur facteur de x égale à 0 عطاتني قاعدة لي كال y، هذه مش عطينا une droite qui est horizontale في الكونستركسيون. اش معناها؟ disons كي نجي نحكي على une telle droite يا جماعة، صفر في x plus 2y moins 4 égale à 0. C'est la forme générale d'une équation cartésienne d'une droite. متفاهمين؟ A وال B الزوز ماهمش صفر في نفس الوقت، فيهم واحدة فيهم صفر سي في، مي الثانية ديفيرون زيرو، دونك سي اون ايكواسيون كارتيزيان دون دروات. هذه كي نجيو نلخصوها نسامبليفيوها بلوتو، سا دون 4 sur 2 y égale 2. لا الكلكم تعرفوا بالبروميير اني أنا ال y égale 2 هي سي لا دروات هذه هوريزونتال passant par 2. هذه y égale 2. علاش ال y égale 2 هي لا دروات هوريزونتال؟ خاطر سي لونسومبل دي بوين دو بلان اللي لي y فيهم الكلهم لي بوين هذوما باش يكون 2. خذ اي بوين سور سيت دروات لا يا جماعه، لابسيس نتاعو ديزون 4 اي لوردوني قداش؟ سي 2. كل بوين سور لا دروات لوردوني نتاعو سي 2. هذاك علاش سميناها هذيك الدروات هاكي اسمها لا دروات y égale 2. Elle est l'ordonnée 2. N'importe quel point sur cette droite
عنده نفس l'ordonnée يمشي يكون 2 سميناها dans ce cas là la droite d'équation y égale à 2. Dans le cas contraire يا جماعة كي تبدا ال y هي صفر وال x 2 2x plus 0 y moins 4 égale à 0. Dans ce cas là هذه ال y مش تطير باش تقعد لي 2x moins 4 égale à 0 معناها x égale 4 sur 2 اللي هي 2. هذه هي نية هي en fait la droite verticale هذه c'est x égale à 2. Donc من هنا لآخر كاريركم في القراية وين نلقى une équation d'une droite فيها كال x فقط من غير puissance راهي c'est une droite verticale. نلقى فيها كان y راهي c'est une droite horizontale. وإذا لقيت فيها x و y راهي c'est une droite شبيها oblique. الفيرتيكال يجبد ليه والهوريزونتال يجبد ليه دونك يميلوها يتكيوها الدروات. متفاهمين ولا؟ باهي. كيفاه l'oblique قلت؟ إذا كان الإكس والإيكغيك زوز موجودين مثال 2x plus 3y plus 5 égale 0. ريت الأ والبي زوز موجودين راهي سيرمون الدروات هذه كي نجي نصورها باش نلقاها اون دروات مايلة اوبليك ما هياش لا هي فيرتيكال لا هي هوريزونتال. واضح ولا؟ اي كومون جو بو كونستروير اون تيل دروات؟ كي بو مدير من عمنا وراو نعرفوا هالشيء هذا في لي فونكسيون افين. ناخذ دو بوين يا جماعة ناخذ نقول سوا لو بوين ا دو كوردوني جي X باغ font اكزومبل نختار الاكس ونطلع اليكغيك. مثال كي نختاروا الاكس ان دومي باغ اكزومبل ان دومي فوا 2 نعوض هنا بال ان دومي. ان دومي فوا 2 قداش؟ سي 1 ولا 1 بلس 5 6 6 كي نهز الغادي تولي موان 6 موان 6 sur 3 سي موان 2. هذا البوان الاولاني. لو بوان بي je choisis par exemple y c'est égal à 2 oui si tu veux 2 3 fois 2 ça fait 6 6 plus 5 c'est 11 11 sur 2 c'est moins 11 sur 2. حصلت على 2 بوان ولا لا؟ نجي نبلاسيهم في الروبير نتاعي. الاولانيه 1 demi moins 2 والثانيه 2 ونعمل moins 11 demi. Moins 11 demi ça veut dire 5 et demi. Et je trace la droite نتاعي نلقاها une droite oblique. C'est lié, c'est à partir de 2 points. Toujours, je peux construire la droite نتاعي.
Monsieur ما فماش صوت. تسمع فيا تو ولا؟ أي c'est bon. Oui. B. نعاود. Un vecteur directeur d'une droite D, un vecteur qui a la même direction que cette droite. Mais si la droite elle est d'équation, في le cas général, خديناها ax plus by plus c, alors le vecteur moins ba est un vecteur directeur de cette droite-là. باهي منين جات l'idée هذه؟ احنا كي نجي ناخذ باش ناخذ un exemple. Une droite D 2x مثال plus 3y plus 1 égale à 0. هذه est une droite d'équation 2x plus 3y plus 1. قال لنا le vecteur u qui est de composante moins b. شكون ال b يا جماعة؟ هي 3. وشكون ال a? Le facteur de x c'est 2. Donc moins 3, 2 sera un vecteur mien في المien de même direction que la droite D. Je vais essayer de construire la droite et le vecteur. Bien sûr dans mon repère OIJ. La droite, il suffit de prendre 2 points. شكونهم les points اللي تحبوا تاخذوهم؟ disons ناخذوا si j'annule le x يا جماعة وإلا ناخذوا le x 1 كي ناخذ le x égale à 1 2 fois 1 ça fait 2 2 plus 1 ça fait 3 l'y مش تولي moins 3 sur 3 اللي هي moins 1. باهي كي ناخذ l'y le x 4 4 ça fait 8 plus 9 c'est bon 4 9 تمشي غادي تولي moins 9 sur 3 c'est moins 3. Donc je vais tracer la droite. قالنا 1 moins 1 هذا le point الأولاني هذا ال A et le point B 4 et moins 3 et je trace ma droite. C'est la droite que j'appelle D. Et le vecteur maintenant U. Le vecteur U c'est moins 3 2. معناها باش نمشي moins 3 ونطلع 2 باش نخرج من الصفر. مثال. Je vais changer de couleur. Moins 3 2. ريتو لو فيكتور كيفاش مشيت هنا moins 3 وطلعت ب 2 لقيت لو فيكتور نتاعي. Vous voyez ce vecteur là بالنسبة لهذا شبيه؟ عندهم même direction ولا؟ باش نخرجوا من هنا الفيكتور ما قلنا ما عندوش point d'application يكفي ان تمشي moins 3 و 2. هذا الفيكتور U اللي يحكي عليه اللي هو بيدو هذا. Vous voyez ce vecteur là et la droite طلعوا عندهم نفس الديريكسيون ولا؟ باهي اناليتيكمون كيفاش نجم نأكد هالكلام هذايا؟ أنا ماني خذيت 2 points de la droite D سميتهم A et B. شنو رايكم في الفيكتور AB يا جماعة؟ بالنسبة للدروات AB شي تسمى لو فيكتور AB؟ وي حمزة أو أمينة. يا مسيو ولا تنجم ترجع لنا شوف. يا أمينة والله قلت كولينير وبعدك لقيت هو فيكتور ودروات ما ينجموش يكونوا bien كولينير. sûr le vecteur مش collinéaire de même direction que la droite. Sûrement c'est un vecteur directeur de la droite. معناها logiquement يلزم هو والU يكونوا يلزمهم يكونوا deux vecteurs collinéaires. Vous voyez le vecteur هذا AB et le vecteur U يلزم يكونوا deux vecteurs collinéaires باش يكون le théorème اللي قال عليه صحيح. Ben, je vais calculer les composantes du vecteur AB. أنا نعرف هذه ال A وهذه ال B. Allez-y, dicte-moi les composantes يا أمينة. 4 moins 1 ça fait 4 moins 3 moins 3 moins 1 2 moins 2 moins 2.
moins 2 exactement. Donc vous voyez que le vecteur اللي تحصلت عليه AB بالنسبة للU شو يساوي؟ C'est son opposé كان تلاحظوا شي. Le vecteur اللي تحصلنا عليه AB مش يساوي moins U. هاك العكس كانت moins 3 ولا 3 ou 2 ولا moins 2. أو vous calculez le déterminant. C'est égal à moins U. Donc le vecteur AB et U شبيهم sont collinéaires كيف ما قالت أمينة. ومادامهم les vecteurs collinéaires, donc mon vecteur U est aussi un vecteur directeur de la droite D. Donc dorénavant يا جماعة نولي عندي قاعدة هنا formule toute droite. مسيو مش ماهمش نفس ال ديريكسيون ولا sens رد بالك. اي فما فرق سونس. ما بين ديريكسيون وسونس. السونس هو الاتجاه والديريكسيون هي المنحى. نعاود ces deux vecteurs là يا سي أسامة اللي سألته الفيكتور هذا والفيكتور هذايا sont deux vecteurs de même direction et de même sens. ديريكسيون. Voilà, la direction نفس الديريكسيون معناها parallèle autrement dit نفس المنحى فهمت. mais est-ce qu'ils sont de même sens؟ لا. واحنا في الكولينياريتي نستحقوا كان الديريكسيون ما نستحقوش السونس. الاتجاه ما يهمناش. ما هي vous voyez le U مقابل هنا والAB مقابل العكس mais ils sont tous les deux collinières. mais donc هنا U est aussi un vecteur directeur. Dorénavant قلنا toute droite de la forme AX plus BY plus C égale à 0 راهو الكومبوزونت اللي قدام الY تاخذوا لوبوزي نتاعها واللي قدام الX tel qu'elle est. هذاك باش يكون un vecteur directeur de D. مثال moins 5x moins 3y plus 5 égale à 0 qui peut me donner un vecteur directeur. Trois moins 5. Oui, 3 moins 5 est un vecteur. Monsieur, t'as fait le vecteur directeur. عند droite في بالي ما يبداش عندها فيكتور. قداش من فيكتور ديريكتور عندها دروات صح؟ يا أسامة. صحيت عندها ما لا نهاية من لي فيكتور. يكفي أني يكون عندي ان سول فيكتور باش نجم نطلع ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات. ان فيت نعاود نفكركم اون دروات قريناها من اول ما بدينا نقراو هي مجموعه نقاط على استقامه واحده. وباش نجم نحدد دروات نجمش من نقطه واحده نحدد دروات. لا خاطر نقطه واحده مش حدد لي ما لا نهايه من لي دروات اللي يتعداو مك النقطه ديك. فما برشا فماش واحده برك. كي نولي حددت بدو بوين A et B قداش فما من droite qui passe par A et B en même temps? Une seule droite. Donc on a l'unicité de la droite. الوحيدة هذيك. فماشي طريقة ثانية خلف دو بوين. فما اللي هي شنية؟ كي يجي يقول لي un seul point ويزيد يعطيني معاها une direction. Une direction c'est un vecteur معناها. قداش نولي عندي من droite؟ تولي عندي une seule droite. نزيد نوضح. qui يقول لنا tracer la droite passant par A et parallèle à la droite D. قداش باش نلقى من droite يا أسامة؟ monsieur. qui يطلب مني de tracer la droite passant par le point A et parallèle à la droite D. Combien a-t-on de droite? واحدة برك. Voilà, une seule droite. Donc, un point et une direction, il y a une seule droite.
والا 2 points كيف يعطيونا une seule droite. احنا طلعنا tout à l'heure l'équation ou une équation cartésienne d'une droite à partir de 2 points. Maintenant باش نحاولوا نطلعوها à partir d'un point et d'une direction. Mais la direction elle est donnée par شكون؟ par le vecteur directeur. باهي نفسر لكم كيفاش. Activité. Déterminer une équation cartésienne de la droite, je vais l'appeler D, passant par le point, je l'appelle A1, 2, et deux vecteurs directeurs je vais dire 2, 3. توا حدد لي une droite à partir d'un point et d'une direction qui est donnée à partir du vecteur U. قال لي طلع من هذوكم الزوز une équation cartésienne de la droite D. كيفاش؟ نجي نقول له أنا نعرف والطريقة هذه أسهل بياسر من 2 points. أنا نعرف qu'une droite a comme équation cartésienne toujours ax plus by plus c. Donc l'équation, la forme générale d'une équation cartésienne d'une droite, هي ax plus by plus c, bien sûr égale à 0. Le vecteur هذا, comme il est un vecteur directeur, donc il est de la forme moins b a, puisque قلنا un vecteur directeur d'une droite 100% هو moins ba. إذا كان moins b égale à 2 ou a égale à 3, le b شتولي يا جماعة؟ ال A ولات عندي c'est 3 et le B c'est moins 2. نرجع l'équation cartésienne de la droite ونقول له directement alors هذه 3x moins 2y plus c c'est égal à 0. قعدت لي مشكلة في السي. أنا يلزمني نطلع ال A وال B والسي في l'équation cartésienne. السي كيفاش باش تطلع؟ نجي تقول له هنا or le point نتاعنا A donné اللي هو de coordonnées 1 2 il appartient à la droite D. Donc, madame ينتمي للدروات D, il doit vérifier son équation cartésienne. يعني باش نجي نعوض ال x بال 1 et le y باش بال 2. تولي عندي 3 fois 1 moins 2 fois 2 plus c, c'est égal à 0. Ce qui nous donne 3 fois 1 ça fait 3, moins 4 plus c égale à 0. معناها moins 1 plus c égale à 0 معناها c égale 1. Et j'encadre هذه الفالور اللي حاجتي بها. Et de là وليت نجم نقول أن l'équation cartésienne أو une équation cartésienne de la droite هي 3x moins 2y plus 1 égale à 0. هذه est une équation cartésienne de la droite D passant par A اللي قال لنا 1 2 et deux vecteurs directeurs U قلنا moins BA اللي هي 2 3. Qui n'a pas compris يا جماعة؟ فماش شكون ما فهمش الميثود الثانية خاصة. Donc pour déterminer نحوصل pour déterminer une équation cartésienne d'une droite يلزم يكون عندي يا إما 2 points ولا un vecteur et un point. Un vecteur directeur bien sûr, un vecteur directeur et un point. Ce vecteur directeur باش يعاونني اني نعرف لا فورم جينيرال نتاع ليكواسيون كارتيزيان عندها توجور ان فيكتور ديريكتور موان بي ا. نولي نعتبر هاك الفيكتور هذاك هو دو لا فورم موان بي ا ونطلع به ليكواسيون كارتيزيان. تقعد لي سي كيفاش باش تطلع؟ باش تطلع بك البوان دوني اللي هو ينتمي لدروات. سينون
نخدم بالطريقة الأولانية ونقول soit M un point de coordonnées X, Y في le cas général. AM, AB sont deux vecteurs collinéaires puisque M appartient à la droite. Et ça donne le déterminant est nul. هو اللي باش يعطينا l'équation cartésienne, le déterminant. باهي. Vecteur normal. احنا حكينا على vecteur directeur. Donc, qu'est-ce qu'un vecteur normal? En fait, هذه الدروات متاعنا. Le vecteur directeur, قلنا, c'est un vecteur qui est collinéaire la droite, plutôt qui a la même direction que la droite D. Un vecteur normal, en fait, c'est un vecteur qui est orthogonal à tout vecteur directeur de la droite. Et on le note généralement M. Donc, un vecteur normal à une droite D du plan, bien sûr, est un vecteur orthogonal à tout vecteur directeur de cette droite. Mais si la droite متاعنا D, elle est d'équation AX plus BY plus C égale à 0, un vecteur, alors, un vecteur normal, أريد كي نقول un vecteur normal, واحد من ما لا نهاية، واحد حالة خاصة، un vecteur normal AD et n de composantes A, B. Donc, إذا كان la droite متاعي AX plus BY plus C كالعادة يلزم ال AB différent de 0 bien sûr، différent de 0, 0. راهو l'un des vecteurs normaux à la droite متاعنا il est de composante A, B dans la base IJ. باهي كيف هذا ليش يصلح لنا بنفس الشيء باش نطلع une équation cartésienne ينجم يكون ما عطانيش لا فيكتور ديريكتور لا بوان ثاني، ينجم يكون عطانا un vecteur normal, un vecteur qui est orthogonal للدروات. donc في الكا هذا نولي نعوض ال A البريمير كومبوزونت في ال A والدوزيام كومبوزونت في ال B ونطلع C بنفس الطريقة. مع العلم je vous rappelle يا جماعة que هذا في أول العام قريناه U de composante XY V de composante X', Y', deux vecteurs d'une base IJ. Du plan U et V collinéaires قلنا قبيل عليهم أما orthogonaux تو وقتاش si seulement si شنو شكون يتفكرها وقتاش deux vecteurs sont orthogonaux U et V. X fois X' plus Y fois Y' égale à 0. Très bien. Donc X plus Y' égale à 0. ما تنساوهاش هذه راهي زاده باش نخدموا بها ياسر. Donc deux vecteurs sont orthogonaux si seulement si la première composante de U fois la première composante de V plus la deuxième composante de U fois la deuxième composante de V, ça donne 0. كي ناخذوا من هنا un petit exemple d'application. Donnez une équation cartésienne de la droite D
le vecteur normal n2 moins 3 est passant par le point E moins 1, 1. Qu'est-ce que vous faites là? هاي يا ولادي شاركوا معنا طريف الناشي الجازي يظهر لي ما عندهاش ميكرو يظهر لي نادين إيه عصر على نادين يا نادين كاني ناعسة نادين حالا نادين نعم مسيو. فايقة الحمد لله الحمد لله يا بنتي عاش من سمع صوتك سيو والله مخي مازال مسكر. الصبر يا ربي أنا توحشتكم راهو أما أنتم ظاهر فيكم ولا واحد فيكم يحب يشارك الشعب الكل راقد يفشخ في النوم قاعد حال الواحد ماخذ بالخاطر وبرا يظهر لي احنا كل سكروا بالحاجة الصح. سكرت ضربة واحدة هما كانوا محلولين الحق يا نادين لا أبرك أبرك. هاي باهي قال لنا دوني اون ايكواسيون كارتيزيان تنجم تجاوبنا على دي حاول حل مخك شوي معانا هاو النور هزت يدها انفع السلام عليكم. مرحبا بك يا نور لبس عليك. هاي لله هات عاونك يا نادين خاطر كاني مغصورة باش نخرجوا ليكواسيون الاصلينيه نتاع الدغوات اللي هي دي تيغال اللي ا هي اكس بلس بي أي. y بلس سي تيغال 0 وي وبعد باش نخرجوا الا والبي من الفيكتور نورمال. exactement عندي déjà tant que c'est un vecteur normal قلنا la forme générale d'un vecteur normal هو a b يعني ال a باش نعوضوها ب 2 ça signifie que d ولا d équation 2x moins 3y moins plus 3 c est égal à 0. plus c très bien égale à 0 je dois déterminer c بعد عنا ال e les coordonnées نتاعها moins 1 1 comme e de coordonnées moins 1 1 appartient à d cela signifie que نعوضوا ال x وال y بالموز 1. très bien moins 3 fois 1 plus c c'est 0 cela nous donne moins 2 moins 3 plus c c'est nul ce qui nous donne encore c égale 5 et de là voilà l'équation de la droite taille c'est 2x moins 3y plus 5 c'est 0 هذه est une équation cartésienne de la droite D demandée. Parfois, on vous donne, question petit b, déterminer une équation de la droite delta passant par l'origine du repère niveau O est perpendiculaire à D. أمينة يا أمينة نعم أيوة معنا والله أنا نخمم فيها. يا خمم مش نصور لك توضح لك هذه الدروات اللي تو طلعناها اسمها دي قال الدروات الأخرى اللي نرجع عليها c'est la droite qui lui est perpendiculaire et elle passe disons par l'origine du repère O. احنا قلنا pour déterminer une équation cartésienne d'une droite شي يلزمني يا اما 2 points والا un point et un vecteur directeur والا un point et un vecteur normal.
هكا ولا؟ فهمتك. في معناها الكام احنا تاعي تويك هذا نلوجوا في الكوردوني متاع او احنا. احنا عندنا ديجا الاو، عندنا سي لوريجين دو روبير اللي هو صفر صفر، هذاك باش نطلعوا بيه السي. متاع يلزمني نطلع ان فيكتور يا اما ديريكتور والا نورمال لدروات. مع العلم انا نعرف الدروات دي طلعناها قبيل شويه هذه، وعندنا فيكتور ليها اللي هو نورمال. ايش معناها نورمال لدروات دي؟ بيربنديكولار عليها. صحيت، بيربونديكولار ليه، هذا النورمال للدي. مادابو نورمال للدي والدي بيربونديكولار دلتا، اش مش يكون بالنسبه للدروات دلتا؟ بيربنديكولار عليها. هذا يتو بيربونديكولار. كولينيير. Si vous voulez, il est directeur, نسميوه. C'est un vecteur directeur de delta. Donc je vais dire là, D est perpendiculaire à delta. Et ND, اللي قلنا احنا قبيلي, il est de composant 2 moins 3. Et normal AD. De là, بهزوز هذم نجم نقول انه N هذاك est directeur للدروات الأخرى de la droite delta. مادابو il est directeur de delta يا جماعة. la droite delta في الكا جينيرال هي AX كيما قالت نور plus BY plus C égale 0. شكون ال A وشكون ال B؟ هو ولا ديريكتور لدروات دي دلتا. دونك هذه شنو نولي؟ موان بي A. وهذه A. تري بيان. دونك باش نعوض ال A نتاعنا ال A مش شكون؟ C'est moins 3 bien sûr. Et le B c'est égal à quoi? Moins 2. Puisque شو le vecteur نتاعي N les composantes نتاعو هما 2 و moins 3. هذوك مولاو ce sont le moins B ou le A نتاع الفيكتور ديريكتور. هذا يقال à moins B وهذا يقال à A. ال A عوضته بالموان 3 وال B عوضته بالموان 2 plus C ça donne 0. باهي ولا؟ Et de là je peux conclure que or le point O qui est de coordonnées 0 0 appartient à delta. نعوض x بالصفر و y بالصفر باش نلقى؟ نلقى C égale à 0. De là je peux dire que l'équation نتاعي هي moins 3x moins 2y plus 0 égale à 0. donc هذه l'équation de la droite اللي نلوجوا عليها اللي هي la perpendiculaire à D passant par l'origine du père. باهي ولا؟ فهمتوني ولا؟ لا أنا ما فهمتش. نعاود. Mais mes deux droites sont perpendiculaires. On est d'accord jusque là ولا؟ ناي. Donc إذا كان les deux vecteurs perpendiculaires راهو tout vecteur normal à l'une il est directeur à l'autre. Et العكس بالعكس tout vecteur directeur de D مش يكون بالنسبة للدلتا؟ نورمال. احنا استغلينا اني هو قال لي على الفيكتور نورمال دو دي. ديجا في الاكزرسيس قال لي دو فيكتور نورمال ان ايكال 2 moins 3. ما انا عندي ان فيكتور نورمال اللي هو 2 moins 3. لشكون النورمال هذا؟ للدي. بما اني دي بيربونديكولار دلتا دونك لو فيكتور هذاك باش يكون de même direction que delta. Donc c'est un vecteur directeur à la droite delta. Et tout vecteur directeur à la droite, il est de même de composante moins b a. Donc رجعنا اللي هو كان نورمال للدروات دي ولا ديريكتور للدلتا. مادابو ديريكتور للدلتا باش نعاود نكتبو هنا des composantes 2 moins 3. في الحالة هذه شو ولات الA هذه بما أنه ديريكتورة هي الموان B وهذه هي الA. خاطر le vecteur directeur on a dit tout à l'heure هنا هذا الفيكتور نورمال وقبله بالضبط حكينا على فيكتور نورمال. Il est toujours de composante moins B A. Vous êtes d'accord ولا؟
نور وي معنا. وي سي بون هيا. دونك رجعنا لهنا، عوضت الأ بالموان 3، لو بي بالموان 2، وليت عندي موان 3 x موان 2 y plus c égale à 0. Reste à déterminer la constante c. Mais la constante c باش نطلعوها بالpoint qui appartient à la droite. شكون هو le point؟ قال لي c'est l'origine du repère اللي هو 0 0. كي نعوض x بالصفر والy بالصفر، j'aurai bien sûr moins 3 fois 0 moins 2 fois 0 c'est 0 هذيك plus c égale à 0 معناها c ما تنجم تكون كان 0. Et finalement وليت عندي دلتا هي moins 3x moins 2y plus 0 égale à 0. donc نجم نستغنى عليها كصفر. ولات هذه c'est l'équation cartésienne ou une équation cartésienne de la droite delta perpendiculaire à D passant par l'origine O. باهي باهي ياسر. دونك لحد لهنا كمية المعلومات تكفيكم. باش نعطيكم ان اكزرسيس في كتابكم نجموا تخدموه للمرة الجاية. لحظة. مسيو وي الحصة الجاية وقتها؟ بعد غدوة، أما يظهر لي ل11. 11 متاع الليل ولا متاع الصباح؟ صباح أنا ليل متاعك 11 ولا ما 11 تنجمش ونص. تحط ما تنجمش تحط أنا بعد شغل الفترة. لا بعد شغل الفترة ما تصليش يا عارفي ياسي. بس هما ما ينجموش يركزوا كي يبداو صايمين. 11 متاع الليل 11 متاع الليل. ايه 11 متاع الليل نرقد أنا. ما يصيرش. قوم ارقد 11 متاع الليل تقوم شايخ. باهي لا لا باهي ايوه تسهروا انتم من 11. ما ثلاثة أنا ما شاء الله عليكم. توكا انا كيل مسيو تهبطونا اليوم على الباج. وي اوكي لا جوست باش نعطيكم لي زيكزرسيس بعد اذنكم لحظة. باهي لي زيكزرسيس عندنا l'exercice 10 مانيش نكثر عليكم خاطر نعرفكم صايمين. l'exercice 11 12 et 13 فقط. مش برشا راهم جست كلمة في كل واحدة فيهم خدمة مش صعيبة بكل. déterminer un vecteur normal à la droite معناها مش تغزر الدروات وتقول شكون الفيكتور نورمال شنو هي الأ وشنو هي البي تو سامبلومون. معناها ماهيش حاجة كبيرة اللي تحك. سمعت الضحكة متاع واحد بالعربي قابلني كان خدمناهم هاك ولا؟ لا والله لا مسلم. طيب باهي نور. انا نخدم نعرفني نخدم. انتوكا ما يضيعوش ياسر وقت. نعرفكم وقتكم ما شاء الله ثمين ياسر وعندكم برشا مشاغل. دونك مانيش باش نكثر عليكم. 10 11 12 13 صحيت. اي سيل فو بلاي الليلة سهروا غدوة ما تسهروش خاطر بعد غدوة نقراو ل11 ولا 11 ونص. تو نبعث لكم انتوكا بجاه ربي. خذوا بخاطري هاني نتحسب بكم. خذوا بخاطري وركزوا في الشابيتر هذا واللي ليتود فونكسيون وبعد ما نحاسبكم على شيء آخر. بدينا عويم مع بعضنا بالكدا. مالوريزمون ربي سبحانه حب أن نتحرموا من بعضنا في آخر العام. ما تضيعوش أرواحكم الفرصة هذه.
وربي معاكم إن شاء الله شاهية طيبة كما تقولوا أنتم. ميرسي كما أنا بوكو نقول يا ربي شاهد. يتقبل صيامكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.